yiwen wudem, dqiqa kan, ad t-id-qelbeɣ. Kan yesɛa udem nniḍen. Twalaḍ tura? Isem-is le calamar. La collection-agi, fkiɣ-as isem-is Dernière Génération Future. I l'internet ulac-it. Ma tufam-t i l'internet d agraw deg i t-id-yennan. Tzemreḍ ad d-tesfehmeḍ kra n widak-ina, ad d-tesfehmeḍ. Tura ayen ara d-sfehmeɣ, fkiɣ-as kan yiwen yisem i lkul, isem n uṭablu-agi, wagi, yiwen yisem akk i sen-fkiɣ. Dernière Génération Future. Lxedma-agi txeddmeḍ akka, amek i s-qqaren, d acu-tt, au plan artistique? Nekkini tura lxedma i xeddmeɣ akkagi, neǧǧreɣ ɣef usɣar, c'est de la sculpture sur bois, des arts traditionnels et les arts modernes aussi. Nniɣ xeddmeɣ daɣen ablaḍ sur la, qqaren-as la pierre bleue, la pierre marine. Rrif n lebḥer i tt-id-récupériɣ, mi yeḥcer lebḥer, chaque jour ttqellibeɣ, chaque jour. Ça prend beaucoup de temps, neɣ xaṭi? Lweqt ttawiɣ aṭas, ad d-rnuɣ tayeḍ nniḍen daɣen, dduzan s ways xedmeɣ ablaḍ-agi d nekk i t-ixelqen. Ur tettafeḍ ara dagi ɣur-neɣ Lezzayer, sur le marché. Umbeɛd, tettawi-ak-id kra, d acu i k-id-tettawi? D adrim neɣ la satisfaction personnelle neɣ d acu? Tura tagini d idammen-iw, d ayen yellan deg idammen-iw i d-itteffɣen, akked wayen ttimajiniɣ di lmux-iw, ayen i d-yusan di lmux ad xedmeɣ. Ma akka d-tenniḍ lḥaǧa temɛict, ur yesɛac ara, ur tettɛici ara. Ur teznuzuyeḍ ara kra deg-s akka, yella wid yettaɣen neɣ xaṭi? Llan akka leḥwayeǧ mi ur qwin ara aṭas, c'est rare, qlilen. Xaṭer xilla ur tt-nessin ara acu d la valeur n lfen-agi xeddmeɣ akkagi. Walaɣ txeddmeḍ diɣen i le bois, le bois-ina, amek i t-txeddmeḍ, acḥal ayagi i t-txeddmeḍ? Le bois-agi c'est du bois local, d récupéré, t-id-récupéré ɣer rrif n wasif, mi ara yili yeḥcer wasif, ad ikcem ɣer lebḥer, ad iɛawed ad t-id-iḍeqqer, après kini ttaneǧǧareɣ, ssufuɣeɣ-d ayen akken i ttwaliɣ. I lxedma-agi i txeddmeḍ, ça demande beaucoup d'outils spéciaux, neɣ amek? Oui, exactement, tesɛa dduzan spécial, xaṭer ur tettafeḍ ara sur le marché, xaṭer akken i s-qqaren s tefransist, c'est l'ouvrage qui demande l'outillage. Eh ben, tanemmirt-ik, ma yella kra ad d-ternuḍ kan i wid ara yessnen lxedma-agi. Tanemmirt-iw, asmi-s, awal-iw aneggaru ad d-iniɣ, ad yerḥem Rebbi wid yeddren, teɣzi n leɛmer i wid immuten. Tanemmirt. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.